こんにちは、佐々木です。よろしくお願いします。佐々木は、明けまして、皆さん、낙사 초、部長、係長、班長、受験までよろしくお願いします。明けまして、おめでとうございます。今ね、佐々木は、プラ、パイト、ジャパン、みんな元気ですね。よろしくお願いします。これからでも、今年のことも頑張りましょうね。体を大事にしてください。ほとんど、寒いなんですけど、みんなのね、家族はお大事してください。よろしくね。私も幸せだからね。しょうがないね。今ね、佐々木は、昨日は神社行って、いろいろ行ったんだけども、これから、買い物します。おゆっくり。ほとんど、佐々木は料理はできません。卵焼きしかいない。しょうがないよね。行くね。分かってくださいね。いつも多いの方は、よろしくお願いします。ありがとうございます。心から感謝します。よろしくお願いします。何も言えないよ。本当に幸せです、佐々木は。私ものお子さんね、私の宝物愛してます。いろいろ、お迷惑、ごめんなさい。本当にごめんなさいね。会いたいのね。でも、プライバシーあるんだけど、言えないけどね。ほとんど今はね、頑張るしかいない。しょうがないよ。何があっても、悩みしても、どうしようもないよね。日本に、佐々木は死ぬまで日本にいるんだから、頑張ります。社長も本当に、もっともっと頑張ってください。愛してますね。仕事の関係で。本当に、会社の人は本当に感謝しました。本当に、優しいのみんなね。なかなか、プライバシー全然違うからね。頑張りましょうね。ほとんど。さっきは、寒いからね。今はね、群馬県太田市はね、今、米社にいます。パイトジャパン行きます。Hello po sa inyo. Magandang tanghali po sa inyo sa Philippine side po. Maraming pong salamat sa inyo. Kay Sir Randy Magleo ng Philippine Air Force. Sa aking pinsan na Police Major Jerry Abaygar. Ang family ko po ng mga Olongapo, Bataan, Paranas, Texas, London, Japan, kung saan man po tayo ng panig ng Abaygar. Ito po, pinagmamalaki ko po kayo. At sa karangalan po, ang maano ko po dito, ay sama-sama po tayo sa kapayapaan po. At kay Sir Randy, sa family niya po, na San Carlos, Pangasinan, sa inyo pong pamilya, maraming pong salamat. At mabuhay po kayo. Hello po, Mother. I love you. Busy lang po ako. Hindi ko na po yung akin sarili. At ngayon po, nagugutom po ako. Hindi naman po ako marunong magluto. Ang alam ko lang po ay pritong itlog na sunog pa po. Kasi hindi ko po nagisnan po ang magluto. Pasensya na po kayo. Nagpapakatao lang po ako. Yung itlog po pa nagpinirito, alam nyo na, sunog. Hindi ko po alam. Kasi nagisnan ko po dito, yung deliver po, kakain po sa restaurant. Yun po nagisnan ko po dito. Pasensyahan nyo na po. At kay Wendell Adra, yung pamilya ng Kabanatuan, Nueva Ecija. Maraming pong salamat sa iyo. I love you. At kay Junrel Napoles po, ang mga ko po yan, mga friend ko po yan. Maraming pong salamat. At wag po tayo mag-away-away at wala po mapupuntahan yan. Mahal nyo ako, mahal ko rin po kayo. Magmahalan tayo. Matira-matibay po sa atin lahat. Joke lang po yan. Ang ganda-ganda ko kasi. Ayan, nagkakagulo Yan ang sinasabi ko pag kapag video call wala tayong magagawa dyan. Pasok po tayo at bibili po ako ng prutas lang dahil hindi naman po talaga ako maluto. Paito, Japan! Po sila. Yay! Diba?
Wah. Ito. Ayan, masarap. Oh, dahil gusto ko lang. Dahil gusto ko lang. Kamatis. Ang liit. Ito. Oh, daisuke. Apple green. Oh. Toy. Toy. Na, paito, Japan. Wala dyan. Tamago. Itlog lang bibiling ko. Wala, hindi ako marunong magluto. Ano? Masarashin mo. Hajime ko dyan. Hajime chikaw.
またね。よろしくお願いします。